ᱯᱟᱭᱫᱟᱞ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱥᱟᱵ ᱠᱚᱫᱚ ᱰᱤᱭᱟᱝ ᱨᱮ ᱛᱤᱱ ᱦᱩᱛᱤᱭᱟᱨ ᱨᱮ ᱱᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱪᱤᱠᱟ᱾ ᱚ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱥᱟᱵ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱞᱟᱡ ᱡᱤᱞ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱟᱢ ᱨᱟᱥᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮᱞᱟᱝ ᱪᱟᱠᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱣ᱾ ᱫᱚ ᱮᱱᱠᱟ ᱞᱟᱝ ᱧᱮᱞ ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱥᱩᱠᱩᱞ ᱫᱚ ᱢᱟᱜᱩ ᱜᱮ ᱪᱤᱠᱟ? ᱥᱩᱠᱩᱞ᱾ ᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱵᱟ, ᱮᱨᱥᱮᱫ ᱧᱮᱨᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱚ᱾ ᱡᱟ ᱛᱟᱞᱟ ᱱᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱠᱟᱧ ᱟᱥᱤ ᱠᱚ, ᱥᱩᱠᱩᱞ ᱫᱚᱧ ᱟᱥᱤ ᱠᱚ ᱜᱮ ᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱪᱮᱫ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱯᱟᱢᱪᱟᱨ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱷᱮᱡᱟᱣ ᱠᱟᱫᱮ? ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱨᱮ ᱠᱟᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱫᱩ ᱪᱟᱞᱮ ᱠᱚᱫᱚ ᱪᱤᱢᱤ ᱪᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟ ᱦᱟᱹᱨᱤ ᱫᱮ᱾ ᱴᱟᱭᱢᱤᱝ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱛᱟ? ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱛᱟ, ᱟᱭᱢᱟ ᱯᱟᱢᱪᱟᱨ ᱠᱚ ᱠᱚᱢ ᱯᱨᱟᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱞᱟᱝ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱪᱟ ᱮᱸᱰᱮ᱾ ᱡᱟᱝᱜᱤ ᱯᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱛᱮ ᱨᱮ ᱱᱟ ᱦᱟᱹᱥᱤ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ, ᱤᱱᱟ ᱞᱟᱝ ᱜᱮ ᱱᱤᱠᱟ ᱛᱮ᱾ ᱞᱩᱝᱜᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱚᱱᱚᱨ ᱵᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ, ᱤᱱᱟ ᱤᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱛᱟᱢ, ᱡᱟᱝᱜᱤ ᱡᱟᱝᱜᱤ ᱮᱱᱟ᱾ ᱰᱨᱮᱥ ᱫᱚ? ᱰᱨᱮᱥ? ᱠᱟᱧ ᱛᱟᱯᱟ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱟᱢ ᱛᱟᱯᱟ ᱞᱮᱫᱟ? ᱚᱞᱟ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱧᱟᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱚᱥᱚᱫ ᱪᱟᱵᱟ᱾ ᱠᱩᱰᱤᱢ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱫᱚᱲᱟ᱾ ᱠᱟᱧ ᱯᱚᱠᱮᱴ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱚᱥᱚ ᱥᱠᱩᱞ ᱫᱚᱨᱟᱭ ᱚᱞ ᱞᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱧ ᱠᱟᱧ ᱡᱚᱢ ᱮᱱ ᱫᱚ ᱠᱟᱛᱟ ᱥᱤᱧ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱛᱟᱣ ᱥᱮ᱾ ᱠᱟᱠᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱠᱟᱠᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱱᱮᱱ ᱡᱟ ᱡᱟᱝᱜᱤ ᱯᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱯᱷᱨᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱵᱚ ᱚᱛᱮ᱾ ᱟᱵᱚ ᱮᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱟ, ᱟᱵᱚ ᱰᱤᱯᱟᱨᱴᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮᱱ ᱵᱚᱥ ᱠᱚ ᱪᱤᱞᱠᱟ ᱫᱟᱢ ᱢᱮᱱᱰᱚᱨ ᱜᱮ ᱰᱨᱮᱥ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱢᱮᱭᱟ ᱛᱮ᱾ ᱮᱭᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱜᱮᱭᱟᱢ? ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱮᱱᱛᱟ ᱰᱤᱭᱩᱴᱤ ᱪᱮ? ᱟᱫᱚ ᱯᱮᱱᱴ ᱛᱮ ᱛᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱯᱷᱩᱨᱥᱮᱛ ᱜᱮ ᱠᱟᱭ ᱱᱟ, ᱤᱛᱤ ᱫᱩᱢ ᱮᱠᱮᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱯᱷᱳᱱ ᱩᱴᱷᱮᱱ ᱨᱮ ᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱫᱟ᱾ ᱱᱮᱱ ᱪᱚᱠ ᱮᱱ ᱪᱚᱠ ᱮᱠᱩᱞ ᱢᱮᱭᱟ ᱛᱮ᱾ ᱮᱭᱟ, ᱮᱛᱚ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱱ ᱠᱚᱨᱳᱱᱟ ᱪᱟ ᱥᱟᱢᱱᱟ᱾ ᱦᱚ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱨᱟᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱯᱟᱱ ᱫᱚ ᱡᱤᱱᱟ ᱟᱨᱟᱢ ᱨᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱛᱚ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟ ᱱᱤᱠᱟᱱᱟᱜ ᱛᱚ᱾ ᱠᱟᱱᱤ ᱞᱟᱜ ᱛᱮ ᱟᱠᱚ ᱪᱮ᱾ ᱦᱮᱞ ᱡᱚᱜ ᱢᱟᱨ ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱟ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱧ ᱮᱱ ᱰᱩᱵᱮ ᱨᱮ ᱰᱩᱵᱮ᱾ ᱡᱩ, ᱡᱩ᱾ ᱤᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱛᱤᱸᱜᱩᱭ ᱞᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚᱧ ᱟᱪᱩᱢ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱱᱮᱞ ᱞᱮ ᱞᱟᱝᱟ ᱠᱚ ᱪᱟ, ᱥᱟᱱᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ᱾ ᱟᱧ ᱫᱟᱱᱟᱝ ᱨᱮ ᱰᱩᱵᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱡᱩ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱧ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱮᱧ ᱰᱩᱵᱟ ᱛᱮ᱾ ᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱰᱟᱝ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱛᱮ᱾ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱵᱟᱭ? ᱥᱟᱢᱟ, ᱩᱰᱩᱠ ᱨᱮᱜᱮ, ᱱᱮᱞ ᱠᱮᱢ ᱨᱮᱜᱮ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱵᱚᱞ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱮᱢ ᱞᱟᱸᱫᱟ? ᱱᱤᱠᱟᱢ ᱞᱩᱝᱜᱤ ᱠᱤᱱ ᱪᱟ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱠᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱱᱮᱞ ᱞᱟᱝ ᱪᱤᱠᱟ᱾ ᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱟᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱞᱟᱝ, ᱤᱫᱩ ᱱᱮᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱪᱤᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱞᱟᱝ ᱪᱤ᱾ ᱟᱨᱮ ᱭᱟᱨ, ᱟᱢ ᱠᱟᱢ ᱟᱫᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱰᱨᱮᱥ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱟᱝ ᱪᱟ᱾ ᱤᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱤᱝ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱮᱞ ᱞᱮ ᱞᱟᱝ ᱛᱮᱠᱚ ᱵᱤᱭᱩᱨ ᱨᱩᱣᱮ ᱪᱤᱠᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱠᱚ ᱴᱮᱢᱯᱩ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱛᱚᱞ ᱵᱤᱭᱩᱨ ᱠᱮᱫ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱨᱩᱣᱮ᱾ ᱚᱦᱚ᱾ ᱮᱱ ᱫᱚ ᱠᱟᱞᱟᱝ ᱱᱟᱞᱟ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱭᱟᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱩᱰᱩᱠ ᱞᱮ ᱛᱮ ᱤᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱩᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱪᱷᱤ᱾ ᱤᱱᱟ ᱜᱮ ᱟᱭᱟᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱩᱰᱩᱠ ᱞᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱮ ᱞᱩᱝᱜᱤ ᱞᱮ ᱛᱤᱸᱡᱩ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱱᱛᱮ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱰᱨᱮᱥ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱟᱝ ᱪᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱫᱟᱱᱟᱝ ᱨᱮ ᱠᱟᱠᱚ ᱱᱤᱞᱟᱢ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱧ ᱜᱮ ᱡᱤᱞᱤᱝ ᱱᱚᱧ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱞᱟᱢ ᱠᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱤ ᱫᱚ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮ᱾ ᱱᱤ ᱞᱩᱝᱜᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱨ ᱫᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱟᱴᱠᱟᱨᱤᱧ ᱪᱮ᱾ ᱠᱟᱴᱚᱜ ᱟᱞᱟᱝ ᱟᱛᱮ᱾ ᱠᱟᱴᱚᱜ ᱟᱞᱟᱝ᱾ ᱤᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱢ ᱩᱰᱩᱠ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮᱢ ᱞᱟᱸᱫᱟᱭ ᱛᱟᱢ ᱪᱮ᱾ ᱤᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱟ, ᱱᱮᱞ ᱠᱮᱢ ᱨᱮᱜᱮ ᱞᱟᱸᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱨᱚᱜᱟᱢ? ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱤᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱪᱮ ᱠᱤ ᱡᱤᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱚᱞ, ᱠᱩᱰᱤ ᱯᱮ ᱤᱫᱤ ᱯᱮ᱾ ᱫᱩ, ᱠᱩᱰᱤ ᱯᱮ᱾ ᱨᱤᱢ ᱵᱟᱫ ᱫᱮ ᱠᱩᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱞᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱤ, ᱦᱮᱞᱢᱮᱴ ᱠᱟᱢ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱞᱟ ᱥᱩᱜᱟᱨ᱾ ᱟᱧᱟ ᱫᱚ᱾ ᱱᱤᱱᱛᱟ, ᱱᱤᱱᱛᱟ, ᱛᱤᱸᱜᱩ, ᱱᱤᱱᱛᱟ᱾ ᱵᱟᱢ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ ᱥᱟᱞᱟ? ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱜᱟᱶ᱾ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱜᱟᱶ? ᱟᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱮᱞᱢᱮᱴ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱮ᱾ ᱦᱮᱞᱢᱮᱴ ᱫᱚ? ᱦᱮᱞᱢᱮᱴ ᱵᱟᱜᱮ᱾ ᱥᱟᱞᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱮ ᱦᱮᱞᱢᱮᱴ ᱠᱟᱢ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱟᱢ, ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱡᱩᱛᱟᱹ ᱫᱚ? ᱡᱩᱛᱟᱹ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱴ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱦᱮᱞᱢᱮᱴ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱜᱩᱰᱮ ᱴᱮᱸᱜᱮ ᱢᱮᱱᱪᱤ? ᱥᱟᱞᱟ ᱟᱸᱜᱩᱱᱮ᱾ ᱟᱸᱜᱩᱱᱮ ᱥᱟᱞᱟ᱾ ᱩᱴ ᱵᱮᱴ, ᱪᱚᱞ᱾ ᱩᱴ ᱵᱮᱴ᱾ ᱩᱴ ᱵᱮᱴ᱾ ᱮᱢᱤ᱾ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱥᱟᱞᱮᱢ ᱵᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱥᱟᱞᱮᱢ ᱵᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱥᱟᱞᱮᱢ ᱵᱟᱠᱟᱱᱟ? 5 ᱥᱟᱞ᱾ 5 ᱥᱟᱞ? ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱢᱤᱱᱮᱢ ᱵᱩᱲᱤ ᱛᱮᱱ ᱨᱮ ᱜᱟᱹᱰᱤᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟ? ᱮᱱ ᱩᱲ ᱵᱟᱴᱚ ᱠᱟᱢᱟ ᱫᱚ, ᱟᱸᱰᱚᱢ ᱥᱮ ᱩᱲ ᱵᱟᱴᱮᱱ᱾ ᱟᱸᱰᱚᱢ ᱥᱮ ᱩᱯᱟ ᱱᱤᱨᱛᱮ ᱦᱩᱨᱟ ᱱᱮᱞ ᱛᱟᱢ᱾ ᱪᱮᱠ ᱴᱤᱝᱜᱟ᱾ ᱫᱩ᱾ Tin. Laga ken ya. Acha, acha. Acha, hoba. Chal. Na, atañ bena, emergency. Kaling, kaling am ya. Emergency paiti mina'a. Pain olem chal. Pain. Pain. Chalan. Tala helmet ho kam aguye. Inkate gadim chalaw ya. 100 rupiya. 100 rupiya? Ya. Ina 100 rupiya? Puisa. Hat, 100 rupiya, 100 rupiya huba wala. Ka huba 100 rupiya te? Hat, chibin. Helmet gija kain tu. 200, 200 rupiya. 200 rupiya. China, china, 200. China, china. Ina am china, nina ina mita kaje mena. Alo china ina mita normal in huba. Chal, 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 chal. Na, upa midi tu. Ka? Ha? Am 200 mene acha. 200. Alen chirun len chirun mane imni normal in. Ucha, ucha, ucha. Acha, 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 mene 200. Na, gadi ling goke, 200 rupiya. 200, 200, 200. Banu, 200 rupiya. Banu, banu, banu to gadi goke. Badu, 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 badu. Badu, badu. Am poisa agulem, uwa ten to julem. Horo kan. Tana lai dir ne. Iya. Ando bari likala nam kor dona lalir na. Lalir na. Ektu mala sab kida? Iya, ama jangi kiring ta lang hoba. Iya. Ando. Acha, nele ju kam da bante. Kaini jom ta lang hoba, ando medo lang sab kida. Eh, police, chabi imañ ben da. Chabi? Iya. Chiken chabi? Chiken re ling imame? Chiken re ling imame? China ling mitam kana. Du botam ling tam taram du baju ling na gari idi te baki kin. Am poisa bano ordam wam senoro chalao. Gari bage tom tanar na aling idi ki wali. Gari na sijua. Gari re kolam nutum ekdom bilkul. Emergency. 200 rupiya kam dai re cha. Gari bage tum. 200 rupiya bano acha, 100 rupiya gaya. Nen police ni esu danda lekan jiyo kating mating tum. 100 rupiya lekan tum kating. 200 rupiya kena, ta durung nyali ini gitu. Itu sekarang ka ko ayu me. Paring mas ni jain timin kin gari ni na. Timin baje, timin joko duty. Gari bo nama kana. Ando tana ko idi kida esu muskil, pure pas. Ja 200 rupiya emre ima kana. Do lai. Agudam. Iya, agudam do. Chabi imañ ben te. Chabi? Acha, chabi do imam ya. Ar to kona ling asem tane. Pain. Kore da, wala. Acha, 200 ben mene, 200 imañ. 200? Ke 200? Poisa do, aben neng 200 ben mene gari baya. Ando na pang nika tasenan ko. Kam nele ko. Ale department ren boss ko. Nele, nele. Mara mara saheb kam nele ko. Nele ko. Ento enko ge entir ko daling besi na ling. Ako, na to kanila tu asara kana. Ako ko mene tana bidi siti ado. Endo. To kanang ko mene tana. Endo na do. Ini ima bina. 500. 500 rupiya olem. Bante gari bage tu. Na helmet kam helmet kana. Helmet to china. Pa iye baba hertan helmet. Ando jute to kana tan re. Kana tan jutan lagi te. Ole manja. Bante gari bage tu. Acha, acha, gari to, gari to, gari, gari. Ole, ole, ole. Acha, ole. Chabi ar, chabi ar, chabi. Chabi to aling imam ge. Aling maling. Da eme. Am do ka añ ar neli. Añ neli, añ neli, ucho, ucho, but. Am do mori kene kam neli, añ ar. Chabi da, chabi. Kom ge jima langate. Kom ge leka nyade ate nin do sabi. Chiput gunde chaba kan sari kore anchal kore. Chiput le leka budi rak leka. Uba chika ge. Nin do school jom tia. Na do bidi sit tia. Na do chai chaka tia. O jangi kini tia. Ta or na kedala. Che, uban kita. Uban anyo baka. Tiki cha, tiki cha. Chabi, chabi, chabi. Police ayo. Chabi mani. Gari dia. Chabi? Iya. Imam aling to? Iya. Ando inka galti ya? Kain galti, ando kain galti. Ando galti kiya to? Kain galti ando to. Ando nelke gari chalaw ka kore iye jute kano, ando helmet kano. Helmet kano. An kana tana dalam jute. Ete kain, kain. Losot endo topen ta kamsen dagi. Ju, anja seno. Anja nirme. Ando empa jamete, meta kom cha, anja seno pe meta kom kul ju ndo takom. Jamte uagar gari ko tingu ked cha sama ge mena kowa, endo kul te kom nen hora te ko huju. He. Esu bari. Helmet na ala ko tusing enka, enka te ko huju. Music bana. Rasa ke nyala. Tinggal number do gachi. Endo department redo chimna kena? 100 rupiah. 100 rupiah la mula ko ai, enta do, meeting itu boleh. Ai, enta do bikin itu asim ya. Kala mi. 100 rupiah lami. 100 rupiah lami, empa lang ding lang. Chaka lang jom ya, anda chaka. Iya. Tasi anda jom chaka. Jom, anda enta ini ayu pin, in kuliah landu enta cigarette. Ina ko gelang lali, Bang. Iya. Acha, anda jangan komentar gelang nami itu. Aji ko jinta chekin chelaw kana mente. Ina mente. Nipar lang kana, nipar lang neno lang. Ando empa kalang seno, nipar lang teno. Atkar keda kana, nipa uju ka kuju. Iya. Kaji ko acha na. Hei, nimido, nimido. Hei, tingu, tingu, tingu. Chal, chal. Chal, chal. Tina? Bang, chal. Ha? Tina? Chal, chal, chal. Tina? Bang, seno, bang, seno, bang. Udan te. Na, udan te. Tabe udan te seno ka. Iya. Ente turpa na ente te maji ko seno mente. Ente sabi iya helmet ko, juta puta ko tusing ki. Tusing ki. Tina, tina, budi. License lang te, license. License. Iya. Hei, kan? License, license, license. License? Iya. Yes. Am nei, nei chance nei. Ana chance. Hei. En ko gaki sab kota na. Chala bhasudi ni gari ka langa. Chala. Gari sena. Ni na gaki se di enta ki sab. At to chakan ke yam license olem da. Chala aram jada. Ne ko gaki sab ket ko enta ki sab kare ko seno. Ni to ni. Chala bhasudi wala pura alam kapaji. Anja olem license da. Am kata nimino kami malin ten ten ko ko parom yan. Chala. License olem. Ne. Chicken card eman ya? Amo dorkar kana? Ha? Chicken, iye. ATM card eman. ATM card na? Endo china? Gari riya ando license. Upa ATM card. Hat. Nina ko kaling, ena tem chakal ling, ira, poisa ole. Ka, nina ke license do do. Poisa ole, poisa, poisa ole. Da, da, da. Acha, acha, thik hai. License on maling, thik hai. Ando na enko, iye, gari te parome enko adu. Aku ngas ko benju. Ama, am te chakal ling, da, ole, acha, acha, acha. Edu. Nina ka kisa di enta, enta. La, nimin re seno jabatan da, ole. Ama chal te nimin re seno jabatan da. Am jada. Bano, I mean, do poisa. 5000 rupiah ole. 5000 rupiah. Bad gari bage tum. 10,000. Poisa dale kale chas tana baba ko. To basang leben ente roke te idi ure ke. Min bano. Gari bage tum bas. Ka, acha, ja imi, ima ta benen do, ja imi ning. Ando tara do, chule mi mal. Hating ta benen. Chimin mal, chimin. Tena hating ta ben, hating ta ben, tena ta ben. Nyam mendo. Wen kita. Tala mimiti kita chaka ling. Apa, ina chin am ling jaten tana, jaten tana ling. Ka ben uba chai re na idan ba ek tu mendo us medi medi men men jana. Ina ke ben ba ju. Ating ben. Pa, chalo le. Ju ating ben. Chabi, chabi, chabi. Ain sab, asa nam. Alam, alam. Ju, ju, ju. Da, chabi da. Chabi china men da. Chabi, alam, alam. Poisa alam, pa. Police ko lom kejar da. 10,000, 10,000. 10,000 banua. Kale chas tana mi. Acha, ja imni gene, ma ben ko. Ne. Ando do. Imni ge mina ando banu ando do. Ando le. Banu ando do, chabai. Ole manja. Chabai na. Gari baga tum bante. Ka. Ando, china men, i baba ko men. Aling baba ling. 500, 500 ge mala. 500 ge mala. 500 ge mala. 10,000 ling tam tam do. Bano, 10,000 do ando, kale chas tana ando. China baba ge dale chas tana do, ina ge do. Endo ting sa ke idi bin ando. Kore chabi do. Ka, aling ina ko ka, am ju senom. Ka. Am seno yan, seno me chi ju. Acha, chabi man genda. Ka, chabi, gari bage tum. Poisa income me tana mana gari bage tu. Iman mena no poisa da na muri me. Gari ko da. Ne sab le wani. Ina pura department lang idi. Pura chabi. Chabi alam itu. Kan ni to, kan ni ni to. Ne helmet sab. Da chabi iman benen to. Ken chabi pa. Enta china chabi le man do china mali. Iman benen poisa ina ge. Neng ko do hubawa. Endo chimineng. Ando na nimin ren ko parman en ko aling asin ten do. En ko achi, anyi me. Iya. Ama chal ten ko ling pucha ket ko. Anya chal. Kati ese juma itare. Anyu na ese kabina. Iman tan chimen ka. Helmet helmet na juta juta na enre oka ki iman tene. Na ge Chaibasa police ko ta nyidi bina cha intare. Kabine tusing le re unta. Ese ke din jaki. Ate, ina mena apa? Chaibasa police ko tar nyudu bina me. Sabina mena ro ben sab kidin nyendo. Helmet o mena, juta juta kan reo. Ita license o nyudu ben reo. Anjo boro ge nyada ke. Chaibasa police men. Emla reject rena ta. Ko chabar enga. Nen dam kate lam bondor enga. Jar jar. 500, 500 mana? Coba. Em, mama, em. Ne, ne, ne. Ama helmet ko. Chabi, chabi. Ne, ama chabi ne. Da. Aduh, kan. Uba ola, uba ola. Jumbui ringa police king tare. An ke se tana eta ko gari nyagu kede mente ban re dona anya gari re dona nyem rina ke kino ne king dul ta. Ese ding ban.